Memorial Garden, Lenny Tumang and family, Garbacio Cuyugan and family, Rafael Maniago and family, Arnel Jane Cuyugan and family, Mary Lou Calbang, Apung Let Malyari and family, Apung Erly Mandap and family, Norman Mandap, Edwin Mariza Gonzalez and family, Cesar Junior and Jennifer Malyari and family, CJ Jurace Malyari, Elvis Mylene Gozun and family. Sitio Dayat, Youth king Parokya, Rita Teodoro and family, Jeffrey Hasmin Yambao and family, Romeo and Car Tolosa and family, RP Marlene Jimenez and family, Estrella Atienza and family, Richard Remiendo and family, Alvin Lynn Macabali and family, Normita Capati and family, Joel Jane Gintu and family, Rufina Tiambao, Paul Reyes and family, Jena Sampang and family, Lynette Quinto and family, Mel Lugtu and family, Eva Abaya and family, Imelda Sampang and family, Ronnie Yoli Magsino and family, Alex Tiki and family, Marie Montemayor and family, Adele Montemayor and family, Juliet Melvin Bautista and family, Tita Martinez and family, Merly Macabali and family, Junior Tayag and family, May Ray Sampang and family, Merlito Sampang and family, Joy Salas and family, Ricky Alona Malyari and family, Jomel Elsie Panlilio and family, Mel Mamangun and family, Basilio Malyari and family, Arnold and Catherine Maniti and family, Rodolfo Gomez and family, Remedios Maniago and family, Merlito Sampang and family, Bianca Jacin Marquez and family. Ing kapagnasan da, Mayor Teddy Tumang and family, Melvin Luz Malyari and family, June Nadine Quizon and family, Rachel, Michael, Paul Marie and Gabriel Marie, Fe Torno, Eligold Gorospe, Asuncion Yusi, Lani Alegria, Nestor Gloria Sarmiento, Teresa Macabali, Francisca Garcia, Jomar Macabali, Myla Faye Baluyut, Myla Manalili, Ian Katrina Jane Ordonio, Raymond Jonalyn Pascual, Bella Gintu, Michael Michelle Macabali, Joshua Joriel Macabali, Julieta Tayag, Wirlo Princess Gail Dionisio, Michael Nadine Victoria Lising, Mayola Lucia Nimpa Maniti, Romeo Merly Macabali, Vince Rica Maniti, Carla Maniti, LJ Tayag, Hans Enric and Vanessa Maniti, Jade Luis Sarmiento, Selina Jimenez, for complete recovery, Jessie Gintu, Melissa Pangilinan and family, Jocelyn Malyari, Aljon Biriones. Ding magmasusi king karelang aldo kebaitan, Maureen Lozana, Edita Icaro, Eva Abaya, Jayla Sikat, Dylan Tiki, Alexa Cunanan, Evelyn Malyari, Caleb Layosa, Aaron Gabriel Lising. Ing kaladwa da, Virilio Lourdes Macaspac, Reynaldo Senior Quizon, Teodosio Loreta Tumang, Elisa Onofre, Marla Torno, Alfredo Alejandra Ligaya Gomez, Bernardina Quizon, Enrico Yumul, Eleuterio Lutgarda, Leoncio Laureano Esguerra, Purificacion Arnold, Rhea Nicanor and Edison Malyari, Jocelyn Camacho, Rodalie Garcia, Carmelita Atienza, Virinia Garrido, Soledad Armando Elaine, Virgilio Regina Castro, Florencio Querubin Gomez, Merly Leonardo Pangilinan, Maria Teresa Julian, Cesar Senior Malyari, Roy Aguas, Nilo Fe Colina, Antonio Leonicia Atienza, Atelano Oliva Jesus Atienza, Wilfredo Lim, Eugenia Adona, Siriaco Ernesto, Eduardo Pamintuan, Loreta Canlas, Guillermo Camiling, Jose Senior and Junior Magtira, Nicolas Juanita Cunan, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Alfredo Senior Macabali, Roland Angelita Bansifra, Jose Victoria Cuyugan, Eden Sese, Mirna Punzalan, Antonio Nicolas Nucup, Vicente Natividad Vergara, Pascual Felicitas Maniago, Luvi Luz Maniago, Lady John Vergara, Apung Narsing Mandap, Carlito Erlinia Maniti, Kenneth Cruzado, Sarsi Vital, Cesar Felicitas Vital, Bienvenido Seferina Manalo, Angelito Teodoro, Zenaida Yambao, Jay Pineda, Ryan Pineda, Pedro Tumang, Macaria Tumang, Romeo Tolentino Poza, and Roman Tolentino, Jesus Senior, Martin Tumang, Mark Christian Macabali, Alex Euprasia Reynaldo, Garcia Junior and Senior, Agnes Malonzo, Ner Malonzo, Rodolfo Malonzo, Ramon Bonete, Jose Victoria, Joey Magsino, Mariquita Mamangun, Rodolfo Mamangun, Azir Tiki, Albert Roger Arsenio Maniti, Josephine Mary Grace Gomez, Marvin Elise Navarro, Celso Jesse Flavina Policarpio, Juan Cecilia Martinez, Arsenio Pangilinan, Renz Nicole Culas Tayag, Ricardo Tayag Senior, Ignacio Filipinas Noel Macabali, Reynerio Macabali, Candido Marieta Quizon, Lilibet Salas, Leopoldo Salita, Nilda Quizon, Monica Avelino David, Mildred Baluyut, Rovel Cunanan, Corazon Diosdado Senior Junior Martinez, Alejandro Jonathan Gomez, Diosdado Juanita Gomez, Manuel Gomez, Eustaquio Carlotto and Emmanuel Tayag, Elita Gomez, Rolando Gomez, Roberto Rogelio Gomez, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Robert Maniti, Bericio Roel Formentera. Abe-abe tamu ngeni mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Kaniting misa, yabe tamu naman karing kekatamung panalangin ing makatuking kayadwanan. Isundu tamung manalangin para king kaayusan na at tune panyulung ning kekatamung bansa. Antimurin ing panalangin tamu ing kapasalamatan at kayadwanan nang Dith de Guzman. Antimurin ipanalangin tamu ing kayadwanan di Berna at Daphne Lorenzo. Ipanalangin tala naman ding kaladua ri Jesusa ampon i Luciano. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing kapat nang aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi. King katahimikan, ganakan tala ngeni ampon sisian ding kekatamung kasalanan, at manyawad tamung pakalulu at kapatawaran king Ginu, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, papakit mu king yatu ing linang ning kekang ligaya, king panyatang nang Kristo, a mibait king Nuan a Birhen Maria. Pagkaluban mu ke sanang tune kasalpantayanan at lugud, ban apagmasusyan mi ya ing misteryo ning Dios a mikatawan tau. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ding Ukum. Kanitang panaun a ita, king balen ning Zora, ating metung a taung milagwan Manoa. Miyembru ne ning tribu nang Dan. E ya bitasang mikanak ing asawa na. Misan a aldo, pepakit ya king asawa na ing anghel ning Ginu. Ngana keya, "E ka pa bitasang mikanak. Dapot ngeni kumagli ka at manganak metung a lalaki. Inya manibat ngeni, e ka miminum alak o serbesa, o mamangan king nanumang pamangan a marinat. Potang abait mu ne ing anak mu, e me paputut a buak, uling kabait na, makatagulaling ne king Dios bilang Nazareo. Ya ing magumpisa king obra ning pangaligtas na ning Israel karing gamat da ring Filisteo." Pintala ne kanita ning babai ing asawa na at ngana keya, "Detangan na ku ning metung a talasuyu ning Dios. Makapagmulala ya, lulupa yang anghel ning Dios. E ku ne man kitnan nung nu ya menibatan, at e na ne man sinabi kanaku ing lagyu na. Dapot sinabi na kanaku ing kumagli ku at ibait ke ing metung a anak a lalaki. Sinabi na naman kanaku ing e ku dapat minum alak o serbesa, at e ku sukat mamangan king nanumang pamangan a makabawal. Uling ing anak a ibait ku, makatagulaling ne bilang Nazareo, manibat king kabait na angga king mate ya." Kaybat na nita, beit ne ning asawa nang Manoa ing metung a anak a lalaki, at inaus neng Samson. Meragul ya ing anak at pepanuanan ne ning Ginu, at migmula na ning pepasikan ing upaya ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maging anti ka sanang matibe santungan para kaku, metung a kuta a kambilan ku kapilan man. Ika ing kakung santungan at talapagluwalu, O Dios ku, iligtas mu ku kareng mangarok a tau. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan at asahan. Manibat pa kanitang anak ku. King mabilug kung bie, keka ku manalig. Ika na ing miningat at minantabe kanaku, manibat pa kanitang mibait ku. Purian ku, O Ginung kakatas-katasan, ing makapagmulala mung kayupayan. Kakung ibulalag ing kekang bukud mung kayapan. Manibat pa anyang kayanakan ku, O Dios, tiru mu na ku. At aku naman, ala kung tuknang mipapasyag karing makapagmulala mung dapat. Ngeni pu, talakad tamu ban parangalan ing mayap a balita. Meka keni, sampagan ing pu nang Jose, tanda ning lugud ning Dios king kabilugan nang balayan, iligtas mu kaming alang pangabala. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang i Herodes ya ing ari na ning Judea, ating metung a saserdoteng milagyuan Zacarias. Miyembru ya king grupu ring saserdote nang Abias. Ing lagyu ning asawa na Elisabet, at iti ibat ya king lahi nang Aaron a saserdote. Mibie-bie la reting miasawa king mitmung kayapan king arapan ning Dios. Mapamintulang lubus karing kautusan at tuntunan a ibat king Ginu. Dapot e la mikayanak, uling i Elisabet baug ya at matua na lang pareu. Misan a aldo ing grupu nang Zacarias ya ing mitutukan mangasiwa king templo. Agpang king kaugalian a tutukian da ring saserdote, ya ing miyatasan a mepiling duluk king insensu king altar. Inya linub ya king templo ning Ginu. Kabang ding dakal a taung atsulwal, manalangin la king oras ning pamanduluk. Kabud-abud pepakit ya keya ing anghel ning Ginu. Makatalakad ya king dane nang wanan ning altar, king lugal a nung nu ra durulukan ing insensu. Panakit nang Zacarias king anghel, misdan ya at mitakutan. Dapot ngana keya ning anghel, "Zacarias, e ka tatakut. Dimdam ning Dios ing kekang panalangin. Inya ing asawa mung i Elisabet, manganak yang metung a lalaki. Pamalagyuan meng Juan. Tumula ka at magsaya, at dakal lang tumula king pangabait na, uling maging marangal ya king panimanman ning Ginu. E ya minum alak o nanumang inuman a makalasing, at mikatmuan ya king Espiritu Santo manibat king mismung pangabait na. Dakal karing anak ning Israel ding papagbalikan na king Ginung karelang Dios. Datang yang mumuna king Ginu, masikan at mayupaya, antimo i propeta Elias, ba na lang pikasunduan pasibayu ring tata at ding anak, ban ding makasalanan tuntun la king dalan da ring matulid, at ban isadya ne para king Ginu ing balen a pinili na." Nganang Zacarias king anghel, "Makananu kung abalu king tutu yan? Matua na ku at antimu rin ing asawa ku." "Aku i Gabriel," nganang mekibat ning anghel, "makatalakad ku arapan ning Dios a mitubud kanaku, ban sabian ku at ipayabut keka iting mayap a balita. Dapot e mu pala paniwalan ing balita ku, a tutu namang mapalyari, potang miras na ing mituldung panaun. Uling e ka meniwala, mapipi ka, manatili kang e makapagsalita, anggang e matupad ing pangaku ku keka." Paninayan deng lumual ding tau i Zacarias, pigmulalan da nung bakit meluat yang tutu kilub na ning templo. Inyang linwal ya, e ya makapagsalita karela. Inya inisip da king menakit yang metung a pamipatilip kilub ning templo. At uling e ya makapagsalita, sininyal na namu karela ing buri nang sabian. Kayari na ning pamagsilbi na king templo, minuli ya king bale na i Zacarias, at kalabas da ring mapilan a aldo, milamnan ya i Elisabet a asawa na, at migdatun ya king bale kilub da ring limang bulan. Saupan na ku murin ning Ginu king kapamilatan niting mepalyari nganang Elisabet. Segipan na ku king maragul a kamarinayan king arapan da ring tau. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Metung karing buri ku pung puntalan a fiesta, dapot e ku pa apupuntalan, apin ing Pagmasusyan Fiesta every January 9. Nanu ya pu kasi ita? Fiestang Nazareno king Quiapo. Buri ku kasing akit deng milyun-milyun a taung mamanata karin. Miyayaliwang tau a menibatan karing miyayaliwang lugal, a atin daralang miyayaliwang karanasan king bie, a mitulak karela ban munta at mamanata karin. King balita kanita, ating metung a ima, menibatan ya pa king probinsya, at banwa-banwa ya namang mumunta mangadi karin king Quiapo, ban pamanata ne ing anak nang masakit. Dapot pilang banwa ing milalabas, balamu mo alang malilyari, e kakayap ing anak na. Pero e ya tinuknang magbalik-balik karin banwa-banwa, maglakad yang makasiklaud at sasabian na king Ginung Jesus Nazareno ring malilyari king bie na, ring malilyari king pamilya na. A-update ne ing Ginu karing kasakitan na king bie, ding bill da king ospital, ing puyat, ing sakripisyu, at ding panaun potang milalako ne pag-asa. Deni ngan sasabian na la king Apung Ginu. Ing parati nang panalangin ngana, "Lord, wala po akong ibang masasandalan. Wala po akong ibang maaasahan, kundi ikaw lang." King pila nang banwang pabalik-balik karin king Quiapo, pabagya-bagya kakayap ya ing anak nang masakit. Pero iting pamipakayap king anak na, e instant, e malalagwa, nune memilang ya mu ring pilang banwa bayu ya tutung kinayap. Dapot inyang mibalik ya king tutuking banwa karin king Quiapo, ing bibitbitan na e problema at kasakitan king bie. Nune, pusung pasalamat, uling bista man menenaya yang maluat, mipakibatan na ing panalangin na, ing maluat nang pagnasan ning pusu na. Makanyan ya mu naman ing metung karing malyari tamung pigunaman king mebasang ebanghelyu ngeni. Ing maluat da nang panalangin ding miasawang Zacarias at Elisabet, mipakibatan na. Ikwa ra rugung metua ring adua, e la mikakayanak. Dapot ngeni, mepupus na ing kamarinayan a daralan na ning pangabaug nang Elisabet at ing ketuan dang aduang miasawa. Pekiramdaman ning Dios ing panalangin da. Ikit ning Dios ing laman ding pusu ra, ing paninap at pagnasan dang miasawa, ing mikayanak la. Kapatad, mekad makanyan mu naman, makanyan la mu naman ring panalangin o kapagnasan a buri nang akit at damdaman kekatamu ning Apung Ginu. Detang panalangin a e makabalut karing mayumung amanu, nune retang panalangin a manibatan mismu king kekatamung pusu. Detang problema at kamarinayan a pisalasalikut tamu kaya, ring sakripisyu at pigagap tamu king bie. Makanyan mu naman, ding panalangin a kapasalamatan potang ating grasyang dintang, ding panalangin a pupuri king Dios, bista man masakit ing kabilian. At ding panalangin a bunga ra ding miyayaliwa tamung karanasan king bie. Ngeni pu ing kutang ku, ikayu pu, nanu la ring miyayaliwang panalangin a bibitbitan yu ngeni? Nanu la ring pagnasan ding pusu yu, ding pusu tamu? Lalu na ngening magsimbang bengi tamu at malapit na ing Pasku. Nanu la ring panalangin tamu? Atin ku pung karanasan last October, uling ing fiestang Apu last Friday of October ya. Kayari na ning misa nang Apung Dong karin, ating linapit kanaku metung yang babaing gagaga, at ngana kanaku, "Malyari yu ku pung pangadi," ngana. "Bakit pu, ninanu kayu?" ngaku. "Kasi pu, ngening week a ining daratang, manganak na ku. Sana safe ku pu at safe ya naman ing kanakung anak." Kayari na nita, atin mu naman linapit kanaku metung yang estudyante. Papangadi ya naman, ngana. "Pangadi yu ku pu." "Bakit?" ngaku. "Mag-board exam ku. Sana mipasar ku pu king nursing board exam." Atin mu namang kwentu, inyang kayari ku pung miordinan antimong diakono, ating linapit a babai kanaku, papangadi ya naman, uling magumpisa ne ing pamag-chemotherapy na. Keni naman, parokya tamu, inyang kadaratang ku pu, atin kung akakwentung miasawa. Papangadi la uling e pa kanu meyari ing mumunang problema king pamilya ra, atin na namang tinuki, ating mikasakit king pamilya. At ngana ning metung karela, "Potang mangadi ku pu," ngana, "sasabian ku king Apung Ginu, nasaupan na ku. Gagaga ku kaya, uling e ku agyu ing patung-patung a problema king pamilya." Itamu ngan pu, kapatad, atin tamu ngan kanya-kanyang kwentu ning panigapu at panalangin king Apung Ginu. Ding bunga ring panalangin ding miyayaliwa tamung karanasan king bie. Kabang susundu tamu ing pamanalangin at pamangadi karening dakal a miyayaliwa tamung kapagnasan, ing panagkat kekatamu, sana mikamalino tamung mata at pusung biasang manakit at makaramdam king Ginu na manigobra at makibat karing panalangin tamu. Akit tamu sana na ing Apung Ginu pakibatan no ring panalangin tamu karing mismung araranasan tamu king bie. Karing karanasan tamung masakit, king maluat a pamanenaya at makabang pamakipaglaban king bie. Karin ya tahimik magsalita at gagalo ing Apung Ginu. Bista man kai, e taya panamdaman, uli ning kainge king yatu, kapatad, ing Apung Ginu manigobra ya. At king kayang paralan at oras, karin no ngan pakibatan ding panigapu tamu kaya. Inya sana, mamie tamung panaun ban manahimik, ban pigunaman tala king pusu tamu ring miyayaliwang karanasan tamu king bie, Masaya o malungkut, mayan o mabayat man. At karin tamu akit na pakibatan na no pala ning Apung Ginu ring maluat tanang panalangin at kapagnasan ding kekatamung pusu. Anya pung gagawan ke iting pamiguna maini king ebanghelyu, aganaka ke itang metung kung kaluguran uling deboto ne ning Jesus Nazareno, akaklase keng high school. Pila ne pung banuang pabalik-balik karin king Quiapo, at megumpisa iti inyang mikasarili yang pamilya. Uling pangadi no kanu ring anak na, ing asawa na, ding pengari na, ding kapatad na, at ing mabilug nang pamilya. Makanyan mu naman, pasalamat ya kanu king pabanuang milabas at king bayung banuang arapan dang mipapamilya. King banua-banua nang pamamunta kanu karin, akakit na na pakibatan no ning Apung Ginu ring panalangin na. Pero pakibatan na la ketang paralan e obvious, e masyadung mapapansin o mayayakit. Uling kanung king sobra na kainge ning yatu, iya mismu panikwanan nang manahimik ban damdaman ing presensya ning Apung Ginu a gagalo king bie na. At sabi na kanaku, mipakibatan ing panalangin na, uling ing bie milalabas, e la mikakasakit malala ring kapamilya na, at maging sapat ing kapanintunan para king buung pamilya. Inya sana makanyan mu naman ing gawan tamu. Panikwanan tamung manahimik, migunam, at akit tamu na karing karanasan tamu king bie, tahimik nong pakibatan ning Apung Ginu ring kekatamung kapagnasan at panalangin. Talakad tamu pu. Kapatad, manalangin tamu king Dios a Ibpa tamung atyu banua, a mitubud kang Jesucristong keyang Anak, ban maging metung kekatamu, at ban ibayu na katamu king wangis na. King balang kayadwanan nga tamung manalangin, Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ing Santa Iglesia, mitmung katapatan nang isundu ing inumpisan nang obrang Kristo para king ikakayap da ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ing yatu, lubus neng tanggapan i Kristo, at atakman na ing pakayap nang upaya ning keyang grasya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ding sablang pamilya, lubus dang akilala ing pangatsu nang Kristo karing sarili dang pibale-bale at pagkapilitan dang sumulung king katapatan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban itamu ngan makapagsadya tamu para king pangabait nang Kristo, kapamilatan ning pamagkapilit tamung maging tapat karing aldo-aldo tang obra at katungkulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu at ding kaniti minampang king misa. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Turuanan mu kaming maging mapibabata king pamanalangin. Uling metung kang Dios a makiramdam karing kekaming panigapu. Metung kang Dios a makibat karing kekaming pamangailangan. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit king pamagdala karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu ning pakalulu, tanggapan mu sana reting ain a daralan mi king kekang altar. Mananu na sanang king kekang upaya, ipawi na ing kaynan mi, at papagbanalan na ing daraun mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang. Dela ne ning Indung Birhen Maria king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula, ngening pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning keyang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ngaming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang Katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding ipanalangin mi't gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Lalung-lalu na dening anak mung mitipun ban pasalamat at pasaup keka, ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing Ibpa, makiramdam ya karing kekatamung panalangin, ipagkalub na ing kekatamung pamangailangan. Keya abe-abe tamu ngening maus. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasalamatan da ka para king tinape ning bie. Ibuklat mu sana ring pusu mi, ba keng makapagsadya para king panyatang ning kekaming Talapagligtas. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. Dakal pung dakal a salamat karing kekatamung kaparokya a menibatan king Sitio Dayat, antimurin ding kekatamung bibilug king Parish Youth Ministry, ding kekatamung kayanakan ning parokya. Salamat king kekayung pamanimuna kaniting misa. Palakpakan tala pu. Bukas pu, ding manimuna, ila pin pu ding kaparokya tamung menibatan king Sabanilla ampon Sitio Mabalukuk. At ding organization a makatutuk, ila pin pu ding apostolado ning panalangin. At dakal pung dakal a salamat karing mitatang Brother Arman at Brother Joel, kareting aduang bayung microphones. Salamat pu. Talakad ko pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at ibuklat tala ring pusu tamu king pamanalangin. Salamat king Dios.